Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Hbông News kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Bơni kơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, hmâo krăp lăng, laih anŭn tơlơi pơr Hbông News, laih anŭn hăng tơlơi Jrai ră anai. Anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, ƀiădah amăng klăm, klâo mông, laih amăng hrơi anai. Gơmơi hmâo mă, laih anŭn tơlơi phrâo, laih anŭn kiăng pơdŏng đĭ kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta kiăng thâo hmư̆, laih anŭn tơlơi phrâo hiam, ƀing phung Yuan klin, laih anŭn công an Việt Nam, ñu hmâo hiăp sat kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, ñu laĭ kiaŏ tui, hăng tui tơlơi ñu čih, tổ chức khủng bố Việt Tân và đài RFA và cũng đám FULRO lưu vong liên tục và lợi dụng và bóp méo và tình hình buôn làng Ia Pok và Cư M'gar. Hrup anŭn ta ƀuh ơ met wa ayŏng adơi, laih anŭn ƀing Yuan ñu hmâo hiăp sat kơ ƀing ta ră anai. Hăng tơlơi ñu pơblah kơ ƀing ta, ƀiădah tơlơi soh kơ ƀing ñu ngă, samơ̆ ñu laĭ tơlơi djơ̆ kơ ƀing ñu ngă. Hrup anŭn, hăng hơget tơlơi ñu čih mông anai kâo kiăng đŏk brơi kơ ƀing ta, hăng tơlơi Yuan ñu čih brơi ră anai tui anai. Lơ 1 blan 6 thŭn 2022, ƀiădah amăng Facebook Việt Tân hmâo tổ chức và khủng bố ñu laĭ Việt Tân, laih anŭn gah Dak Lak News, một số FULRO, laih ƀiădah anŭn ƀă pơ čar Thái, đăng, laih anŭn tơlơi čih răm rơ̆t, laih hăng ƀiădah amăng stuh ƀâo mơnuih kŏ sang, gah tring Dak Lak, tỉnh Dak Lak, ngă laih ur krao, laih tơña kơ tuah lŏn ala kơ ƀing ñu pô, dŏ lăm Cư M'gar. Anŭn mơ̆n mông anai ƀiădah anŭn ƀing polis ñu laĭ, pô pơgăr bruă jing ñu hmâo rai biă rai mơ̆ng Việt Tân, hăng tơlơi kơƀah, tơlơi mĭn, yua dah hăng hmâo mơ̆n, ƀiădah hmâo dŭm tuh čô, ƀiădah anŭn FULRO, ñu dŏ lăm čar Việt Nam, laih đuaĭ nao pơ čar Thái, laih anŭn kiăng ngă, laih prung prăng lŏn čar kơ Việt Nam, laih anŭn kiăng ngă, laih anŭn rŭng kơ čar lăm tơpơngư kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, Đêga kơ ƀing ta. Lăm ƀuôn Blang, laih thị trấn Ia Pok, huyện Cư M'gar, tỉnh Dak Lak. Anŭn dơ̆ng ƀing polis Việt Nam cộng sản ñu laĭ, ƀiădah anŭn pô Việt Tân anai jing ñu tổ chức, ƀiădah anŭn pơkra, laih pô pơgăr mơ̆ng Mi tih, laih anŭn kiăng hiăp tơdruă, laih anŭn kiăng tơgŭ đĭ, laih anŭn kiăng ƀing Jrai Bai, Rơđê, Bahnar, Sêđăng, laih tơgŭ, laih anŭn kiăng kơdŏng glaĭ, mơnơ̆ng ƀu djơ̆ kơ ƀing phung Yuan rŏh, Yuan klin, cộng sản ñu ngă. Hăng hrup anŭn mơ̆n, ƀiădah wơ̆t hăng gah Êđê ñu hmâo tơgŭ, laih hăng dŭm tơlơi ñu gŭ, ƀiădah anŭn pơđuih hăng tơlơi hơdip kơ ñu, wơ̆t hăng tơlơi djai brŭ, hrup anŭn mơ̆n, kiaŏ tui hăng tơlơi phiăn 199, hmâo čih pioh ling than, laih anŭn amăng lơ 22 blan 11, laih thŭn 2076, pơ̆ng tring tỉnh Dak Lak, laih anŭn trên cơ sở, laih tiếp quản, laih anŭn hmâo klâo anih anŏk, laih anŭn čư̆ Ia Hlơm, Nhơn Nghĩa, laih anŭn Sơn Tơ Ly. Anŭn jing ñu tơlơi phiăn dŏ hơđăp, ƀiădah pô wai lăng amăng anŭn tơlơi prŏng, amăng anih anŏk anŭn lŏn hmâo prŏng, laih 2065 hekta, laih anŭn kiaŏ tui hăng tơlơi quyết định, laih anŭn ƀiădah anŭn pô wai lăng, gah ană tơhan, ƀiădah anŭn gah amăng hrơi 17 blan 12 thŭn 2082. Yua kơ tỉnh Dak Lak ñu hmâo djă pioh. 11 blan 12 thŭn 2088, hăng tơlơi pơplih amăng công ty cà phê Ia Pok lơ 23 blan 8 thŭn 2010. Plih tŏ tui jing ñu ƀing company, laih anŭn tư nhân, laih anŭn cà phê Ia Pok lơ 13 blan 6 thŭn 2018. Ƀiădah amăng tring Dak Lak hăng mrô 1308, laih anŭn ƀing than ủy ban nhân dân, laih hmâo kra, hăng phê duyệt brơi ƀing công ty tư nhân, laih anŭn MIT cà phê Ia Pok, laih anŭn kiăng công ty mơ̆ng mơ̆ng anŭn jing ñu amăng mông anŭn hăng nhà nước tơpul cộng sản ñu hmâo dŏ lăm anŭn hmâo 31,5%, laih anŭn amăng lơ 12 blan 11 thŭn 2018. Amăng tring Dak Lak laih hmâo laĭ pơthâo, laih anŭn kiaŏ tui mrô 3389, laih ƀing than ủy ban, laih anŭn hăng công ty Ia Pok, laih anŭn hmâo thuê nao rai hrŏm hơbĭt, laih anŭn mrô 69198, laih anŭn 7509, laih mét 2, laih anŭn tại xã Cư Chuê, thị trấn Ia Pok, laih huyện Cư M'gar, laih anŭn tring Dak Lak, kiăng hmâo, laih anŭn tơlơi buih ƀơ̆ng, laih anŭn pla kyâo pơtâo, laih anŭn kia pla tui anai tui adih, laih anŭn hăng kiaŏ rơmô, kiaŏ bui, kiaŏ bê, laih anŭn 40,35 ha wung, ƀiădah anŭn 40 plơi pla amăng thị trấn Ia Pŏk kiăng ngă bruă anai. Hrup anŭn, ƀiădah ơ met wa ayŏng adơi ta kiaŏ tui ƀuh laih anŭn tơpul cộng sản ñu ngă kơ ƀing ta ră anai, ñu tuh lŏm ta tơlơi soh laih anŭn hăng ƀing pô hlơi ñu nao tơgŭ ur krao, laih hmâo dua hrơi rơgao, klâo hrơi rơgao, ƀiădah ƀing công an laih anŭn tring Dak Lak ñu kĕč, laih anŭn kiăng mă gơ̆, laih anŭn laĭ gơ̆ kiaŏ tui tơpul Việt Tân, laih anŭn kiăng prung prăng, laih anŭn anih anŏk lăm čar tơpơngư kơ ƀing ta lăm kơ tring Čư̆ Pŏk. Hrup anŭn tui ta ƀuh met wa ayŏng adơi hăng tơlơi keh găl kơ tơlơi hơdip ană mơnuih. Sơđưm đă ră hlâo adih ƀiădah ƀing công ty cà phê Ia Pŏk anai ñu hơduah mơ̆ng ană ƀôn sang. Hăng tơlơi anŭn ñu ƀuăn kơdŏng laih anŭn tơl mông ñu kiăng mă laih anŭn ba glaĭ ană plơi pla kơ ƀing ta. Wơ̆t hrup anŭn ta ƀuh ơ met wa ayŏng adơi hăng tơlơi ƀlŏr lĕč kơ phung Yuan klin, Yuan rŏh ngă kơ ƀing ta ră anai hiư̆m pă. Ñu ngă laih anŭn ñu hmâo tơlơi tui pui ƀơ̆ng đĭ, ñu ƀu kiăng ba glaĭ kơ ană ƀôn sang. Laih ñu ƀu kiăng kơ ba glaĭ kơ ană mơnuih kơ djuai ania kơ ƀing ta tah met wa ayŏng adơi. Hrup anŭn ta hmâo ƀuh laih anŭn ñu hmâo pơal pô anai pơal pô adih, laih anŭn yua dah ñu gŭt ba glaĭ kơ ƀing ta. Ñu mă lŏn tơnah kơ ƀing ta, ñu kiăng sĭ lui, ñu mă lŏn tơnah kơ ƀing ta, ñu kiăng ƀơ̆ng prai lui hĭ ơ met wa. Hăng tơlơi anŭn ta ƀuh ră anai. Jing ñu gah tring Dak Lak, ƀiădah gah xã Ia Pŏk, huyện Cư M'gar hăng tring Dak Lak Prŏng. Tui anŭn ta ƀuh laih anŭn ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta, ană Đêga kơ ƀing ta gah anŭn, ñu hmâo tơgŭ ur krao laih kiăng tơduah tơlơi hơdip ta ană mơnuih, laih hơduah kiăng hmâo tơlơi tui, laih anŭn kiăng mă glaĭ lŏn tơnah kơ ƀing ta, wơ̆t hăng ƀing phung Yuan rŏh, Yuan klin, ñu hmâo mă kơ lŏn tơnah kơ ƀing ta. Hrup anŭn hiư̆m pă ñu laĭ, ñu sal nao gah nao Đảng Việt Tân, laih anŭn hăng pơmŭt nao rai hrŏm hơbĭt laih anŭn pô ƀing mă bruă, laih anŭn tơpul dŏ pơ čar Thái, laih anŭn kiăng lăng mơneč tơlơi soh, laih anŭn kiăng mă krư̆ ơ met wa ayŏng adơi. Mông anai, ih ƀuh lăm video kâo ră anai kâo post đĭ rup ƀiădah anŭn hmâo ƀing công an kĕč lui hĭ hăng tơlơi tui kơ ƀing ñu kiăng mă krư̆ kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, yua dah hăng tơlơi ur krao, yua dah hơduah tơlơi hơdip ta ană mơnuih, yua kiăng hơduah hăng tơlơi hmâo hŏ tơlơi hơdip tơm tơ̆ tơm kơnar, laih anŭn kiăng ƀing Yuan công ty, laih anŭn kiăng ba glaĭ lŏn tơnah kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, laih anŭn kiăng ƀing Yuan klin pơpŭ ƀiă tơlơi phiăn tơlơi hơdip kơ lăm čar tơpơngư kơ ƀing ta hrup hăng lăm čar čar tơngiao. Laih ta kiăng hmâo tơlơi hơdip tơm tơ̆ tơm kơnar, ta kiăng hmâo tơlơi mơak laih amăng tơlơi hơdip kơ ƀing ta, tui hluai pơpŭ kơ Ơi Adai, tui hluai pơbat nao rai, laih tui hluai ngă lŏn tơnah kơ ƀing ta. Lŏn tơnah kơ ƀing ta, ñu khŏm tŭ tui, tơdah ñu ngă lŏn tơnah kơ ƀing ta, ñu khŏm kiaŏ tui tơlơi phiăn kơ ƀing ta. Samơ̆ ơ met wa ayŏng adơi, tui anŭn ih ƀuh ƀing Yuan klin, phung rŏh, laih ƀing Yuan klin, kiăng pơrăm prai tơlơi hơdip kơ ƀing ta abih bang bruă. Tui anŭn mơ̆n, ñu pơpă anih anŏk ta nao, ñu kiăng pơrăm lui hĭ tơlơi hơdip kơ ƀing ta, lŏn ta, ñu mă, laih anŭn tơdah ta kiăng glaĭ, ñu taih ta, ta kiăng glaĭ, ñu mă krư̆ ta, laih anŭn ta kiăng glaĭ, ñu pơdjai ta, hrup anŭn ta ƀuh lăm tơlơi anai, ƀiădah ƀing ñu kĕč ră anai, hrup anŭn rơngot biă mă met wa ayŏng adơi, ñu kĕč ră anai ñu cross, ñu kiăng pơdjai kơ ƀing ta, ñu kiăng mă krư̆ kơ ƀing ta, ƀuh ñu lĕ, đa đa ih ƀuh mơ̆n, ƀiădah lăm Facebook, ƀiădah đa đa ñu hmâo đăng, laih hăng tơlơi ƀing Yuan klin ñu ngă, hăng sa tơlơi sat biă mă, ñu kiăng pơrăm prai tơlơi hơdip kơ phung djuai ania kơ ƀing ta djŏp anih anŏk. Laih anŭn kiăng mă lŏn čar kơ ƀing ta hăng tơlơi ƀu hmâo sa mơta tơlơi tui anai tui adih met wa ayŏng adơi. Ƀiădah ñu kiăng ƀing ta dŏ nanao gah plă kai tơngan kơ ƀing ñu, hơr ƀing ñu či juă kơ ƀing ta ñu juă, hơr ƀing ñu či čơlen ƀing ta ñu čơlen, hơr ƀing ñu kiăng ngă kơ ƀing ta ngă, ơ met wa ayŏng adơi. Hăng tui anai, kâo ƀuh biă biă, ƀing Yuan klin jing sat ƀai, Yuan klin či pơrăm prai tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Hlơi ka ƀu thâo, ƀing ih mă khŏm hmư̆, hlơi ka ƀu ƀuh, khŏm ih khŏm lăng, hlơi ka ƀu thâo čang rơmang, khŏm ih thâo lăng phim, laih anŭn ih khŏm thâo krăn. Hơget ƀing kơnuk kơna Yuan klin ñu ngă hăng ƀing ta. Hơget ƀing phung rŏh Yuan laih anŭn kiăng ngă amăng tơlơi soh sat kơ ñu. Laih anŭn lŏn glai ta ñu mă, laih pô ta mơdjai. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng tui hăng tơlơi phiăn, laih anŭn ƀing Yuan công an police gah tring Dak Lak ñu hmâo post đĭ hăng tơlơi ñu hmâo ngă sat kơ ană ƀôn sang. Leh ñu ngă sat kơ ană ƀôn sang samơ̆ ñu tuh nao tơlơi soh kơ ƀing ta. Lĕ ta phản động, lĕ ta khủng bố, lĕ ta muốn lật đổ chính quyền Đảng Cộng sản Việt Nam kơ ƀing ñu. Samơ̆ pih păng bruă hăng tơlơi anŭn ta hmâo ƀuh ră anai ta hmâo săm ta tơlơi tui. Ñu lĕ ta khủng bố, hơget tơlơi khủng bố kơ ƀing ta. Ñu djă phao ñu pơnah kơ ƀing ta, ñu djă gai ñu taih kơ ƀing ta, ñu djă anai adih ñu taih kơ ƀing ta. Samơ̆ hăng tơlơi anŭn, hlơi tơlơi keh kal met wa ayŏng adơi. Tơdah ƀing ih thâo hluh, brơi ƀing ih thâo kơnăl. Tơdah ƀing ih thâo hluh, brơi ƀing ih thâo kơjăp, ơ met wa ayŏng adơi, ta ƀuh ƀing Yuan klin dŏ ngă sat kơ ƀing ta djŏp anih anŏk. Mông anai hơ̆k mơak mơ̆ng hrơi anai truh kơ pih păng met wa kâo khăp hăng ƀu eng. Leh anŭn bơni kơ ƀing ih hmâo krăp lăng, leh anŭn tơlơi pơr kơ kâo, tơdah ƀing ih khăp, leh brơi ƀing ih subscribe, leh anŭn share nao pơ pih păng git gơyâo met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Hơ̆k mơak mơ̆ng tlam anai truh kơ pih păng ƀing ih, leh anŭn bơni lu.